Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударшка аьлла: «ХӀай зударий, сагӀа алсам луш хуьлийла шу», аьлла. Цул тӀаьхьа аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «АллахӀ Дала жоьжахати чохь божаралла дукха зударий гайтина шена», аьлла. ТӀаккха зударша хаттар дина: «ХӀай Делан Элча, хӀун бахьана ду божаралла дукха зударий жоьжахати чохь хилар?» Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла царна: «Шайн хӀусамдайшна цара неӀалташ кхайкхадо дера, шайн хӀусамдайшкара хуьлуш долчу диканна уьш реза ца хуьлу дера». Тахана вайн гуш дерг ду-кх иза. Мел дукха хӀусамнаной бу АллахӀа шех къинхетам бина йоцург, мел дукха хӀусамнаной бу шайн хӀусамдайшна неӀалташ кхайкхош, шайн хӀусамдайшна сардамаш доьхуш, шен хӀусамдегара хуьлуш долчу шен диканна хам ца беш. Ехха заманахь и дика хилла цуьнгара цхьа гӀалат даьлча, хьоьгара цкъа а дика боху хир бац суна. ХӀокху дегӀа даьлча суна носки эцна пайда бина вац хьо бохуш, зударша лелош дерг вайна хууш ма ду, АллахӀа къинхетам бина боцчарна дукхахболу зударша лелош дерг ду хӀара.